Aql-aɣ deg useggas ajdid, laslama-nwen ay Imaziɣen. Iyyaw ad nmeyyez ddunit n wass-agi. Amek tella ddunit n wass-agi? Ɛni ur nmeyyez ara ddeɛwa ccher-agi? Acu nufa? Nufa belli imdanen n lǧil-agi ttqelliben ayen ara yesseṛwun ulawen-nsen. Ttqelliben ṣṣeḥ, d tidet. Acḥal d abrid tebɛen ddin, lameɛna ur ttafen ara deg-s tazmert ad ɣelben ccer. Ɣef wayagi qqaren ulac Ṛebbi. Nufa belli imdanen n ddunit n wass-agi ḥemmlen iman-nsen, ḥemmlen idrimen, d imzuxxiyen ay llan, ḥesben sɛan kullec. Ttzuxxun deg iman-nsen s cci ay sɛan, ttzuxxun mi lsan mliḥ, sɛan axxam lɛali, ulamma seddaw zzux-nni, ulawen-nsen ččuren d lxuf. Nufa ddurt iɛeddan, akken at ddunit n wass-agi ur ssinen ara ad ḥekmen f iman-nsen. Tebɛen leḥram d ssḥur, sekren s ccrab i wakken ara ttun lehmum-nsen. Ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Kečč iceɛlen lpust tura. Imken deg leɛmer tesliḍ i nnuba-agi, armi d iḍ-agi. Lameɛna di cwiṭ n lweqt-agi teḥsiseḍ, tufiḍ amzun d Ṛebbi yettmeyyizen wul-ik. Tɛeqleḍ, ulamma tettzuxxuḍ zdat medden, teqqareḍ, nekk d asɛay ɣniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma. Tessneḍ seddaw zzux-nni n berra, telliḍ d ameɣbun, d amehmum, d igellil, d aderɣal, d aɛeryan, zdat lxalq-ik. Ṣṣbeḥ-agi, akken ddmeɣ awal Ṛebbi ad ɣreɣ, ufiɣ ayen yettwaketben ɣef imezdaɣ n yiwet tmurt di zzman n zik, anida mkul yiwen ixeddem ayen i s-iqqar wul-is, alaxaṭer ulac agellid iḥekmen dinna lweqt-nni. Acu ɣef ass-agi deg ddunit irkul ulac lehna gar leǧnas, ulac lefṛaḥ deg ulawen medden? Acu ɣef imdanen ttmettaten s lxelɛa ɣef ddemma n lmuṣibat i d-yetteɣlayen fell-asen? Ansi d-kkan imenɣan d imeččeččawen gar lɛibad? Ɛni ssebba ur tettwaf ara deg wayen ɣriɣ ṣṣbeḥ-agi deg wawal Ṛebbi? Yeɛni, alaxaṭer mkul yiwen ixeddem ayen i s-iqqar wul-is, yugi ad imuqel s laman, s tukkla, ɣer win i d-issers Ṛebbi ad yili d lmir n lɛafya deg ddunit-agi lbaṭel. Drus ayagi, nekkni yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa, neccekker Ṛebbi ɣef tarzeft-ines tameqqrant, mi aɣ-d-iceggeɛ Lmasiḥ-ines ɣer ddunit, ad yuqem tifrat gar-aɣ yid-s. Win ɣef i d-yekteb yiwen n nnbi zik, ad ters lḥekma ɣef tayet-is, ad ittusemmi d amḍebber n lɛaǧeb, Ṛebbi yeqwan, Baba n dayem, lmir n lɛafya. Win ɣef i d-yenna, nekkini sserseɣ agellid-iw ara iḥekmen armi d-irra irkul iɛdawen-is seddaw iḍarren-is. Acḥal ass-agi i inufqen ɣef ugellid-agi ameqqran, qqaren, ur nebɣi ara ad isselṭen fell-nneɣ argaz-agi. Kečč a gma, i qqaren telliḍ d asɛay, tɣenniḍ, ur teḥwaǧeḍ acemma. Acu ɣef deg ṛṛuḥ-ik telliḍ d ameɣbun, d amehmum, d aɛeryan? Ɛni mačči alaxaṭer tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen i k-iqqar wul-ik, teqqareḍ, ur ḥwaǧeɣ ara ad isselṭen fell-i Lmasiḥ-agi? Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, ma ur numin ara s Lmasiḥ i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad yuqem tifrat gar-aneɣ yid-s, ma nugi ad t-neqbel d ameslak-nneɣ, netta ur ittbeddil ara, iqqim d ṣṣadeq. Ila d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Lameɛna ilzem-aɣ ad necfu Ṛebbi ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is. Taswiɛt-agi iṣebber ɣur-k, ɣur-m, imi ur ibɣi ara ad inger ula d yiwen, lameɛna ad naweḍ akk ɣer ttuba. Alaxaṭer ad d-yas wass n Ssid am umaker deg yiḍ, di lweqt mi ur t-ittraǧu ḥedd. Ass-nni ad yeḥkem ɣef wid i t-yugin. Amek ara tafeḍ iman-ik ass-nni n tisin n Lmasiḥ, a gma? A Yidir, kečč tumneḍ ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit? Neɣ tḥesbeḍ d tamacahut kan ay ḥekkun medden? Anɛam, a Lawerdiya. Ttṛajuɣ tuɣalin n Sidna Ɛisa s yiwen n lferḥ d ameqqran. Alaxaṭer d netta i d-isellken deg ucebbak n Iblis. Tura tedduɣ deg tafat n Sidna Ɛisa. Uqbel ad iruḥ ɣer Baba-s deg tegnaw, Sidna Ɛisa yenna-d: "Yettwakteb, ad ruḥeɣ, ad wen-d-heggiɣ imukan, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-awiɣ yid-i, akken anda lliɣ ad tilim yid-i." Lferḥ-iw d ameqqran, yeččur ul-iw mi ara ttxemmimeɣ ɣer wayen yettwaketben ɣef imasiḥiyen, ɣef wid yumnen s Sidna Ɛisa. Ad nili yid-s am ass-a i dayem. Ɛni ur tettaggadeḍ ara ass n tisin n Sidna Ɛisa, a Yidir? D ṣṣeḥ, ttxemmimeɣ ɣer wass-nni. Walakin s lferḥ, mačči s lxuf. Yeɛni mi tenniḍ ma s lxuf, yeɛni tehder-d f lxuf, d ṣṣeḥ, yella lxuf ass-nni, walakin mačči ɣef wid yumnen s Sidna Ɛisa. Lxuf yella d ṣṣeḥ ɣef wid yugin ad amnen s Sidna Ɛisa. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik zik-nni, Mmi-s n Ssid Ṛebbi, Sidna Ɛisa. Yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Abrid amezwaru mi d-yusa, d tamgerṭ-is i d-ifka d lfadi. Yeḥya-d s tazmert Ṛebbi Taɛala, akken lḥeqq-nneɣ ad yili. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur yezmir ad t-issin. Akkagi i s-tefka ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lferḥ. Nukni d inigan-is s ucekker, alamma iban-d deg usigna. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen zik, amek zemren ad issinen mi d-iqreb lweqt mi ara d-yuɣal? Imeslayen-nni qqimen inefɛen-nneɣ ar ass-agi. Ɣer-aɣ-d a Yidir, acu s-yenna Sidna Ɛisa i wid-is? Lǧens ad ikker ɣer lǧens, ddewla ɣer ddewla, u ad yili laẓ deg mkul taqernit d uzelzel n lqaɛa. Ayagi irkul ad yili ḥaca lebda n lewjaɛ, dɣa ad ken-sellmen ɣer leɛtab, ad ken-nɣen, u ad ken-kerhen leǧnas irkul f lǧala n yisem-iw. Dɣa aṭas ara yeɣlin, wa ad mmixdaɛen, wa ad mmikrahen bu gar-asen. Ad d-kkren aṭas n lenbiyat n ẓẓur, ad sɛerqen aṭas n yemdanen. Ad izid lbaṭel u lmaḥibba n waṭas ad tismiḍ. Lameɛna win ara idumen alamma d lexxer ad yettwasellek. Lexbar-agi lɛali n ddewla ad yettwabeccer deg ddunit irkul, i wakken ara yili d cchada i leǧnas irkul, dɣa ad d-yas lexxer. Waqila yewweḍ-d lweqt-nni, ay atmaten d yessetma, mi nettwali ayen iḍerrun deg ddunit i aɣ-d-izzin. Izmer ad d-yuɣal Sidna Ɛisa iḍ-agi, neɣ azekka. Ula yiwen ur izmir ad t-issin, ɣef wayagi isefk-aɣ ad nheggi. Ad nheggi iman-nneɣ, iwakken mi ara d-yas, ad aɣ-d-yaf nettraǧu-t s lefraḥ d laman. Amek ara d-iban a Yidir? Acu yettwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef wayagi? Ataya iteddu-d s usigna, mkul tiṭ ad twali, ula d wid i t-ifetken. Lɛerc akk n ddunit ad meǧǧdent fell-as, anɛam, amin. Sidna Ɛisa yenna-d, win ara idumen alamma d lexxer ad ittwasellek. Amek yeɛni ara idum bunadem ma yella ur yumin ara s leslak i ɣ-d-yefka Ṛebbi s Sidna Ɛisa, mi isebbel tarwiḥt-is f leɛbad irkul? Ass-a aṭas i itebɛen Muḥemmed, ǧǧan Sidna Ɛisa, win izemren ad ten-isellek. Deg wacu udem s ara tqablem Sidna Ɛisa mi ara d-yuɣal? Sidna Ɛisa iqqar-d: "Aql-i d nekk i d amezwaru, i d aneggaru, i d lḥey, mmuteɣ, aql-i d lḥey seg lqern ɣer lqern. Ɣur-i tisura n lmut lakk d tmezduɣt n lmegtin." Ass-a Sidna Ɛisa yezmer a wen-yefk tudert tajdiṭ ma tumnem s-yes. Ayen akk i d-yenna Ṛebbi ad yettwakemmel deg lweqt-is. Lenbiyat rran-d irkul ccahada ɣef Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, belli d netta ara iselken lumma seg ddnub-is. Ɣef wayen yeɛnan ass neɣ ssaɛa, ḥedd ur issin, la di lqaɛa, la di tegnaw, la mmi-s, ala baba-s, yeɛni Ṛebbi weḥd-s. Ayen i d-iwwḍen akken deg lweqt n Nuḥ, yeɛni Sidna Nuḥ, ad d-yaweḍ akken deg tisin n mmi-s n bunadem, yeɛni Sidna Ɛisa. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d acu yeḍran lweqt-nni n Sidna Nuḥ. Meḥsub lweqt-is illa am lweqt deg-s nella tura deg ddunit n wass-agi. Yettwakteb: "Deg wussan uqbel uɣraq n ddunit, medden tetten, tessen, zewjen, ttaken i zzwaǧ, armi d asmi i yekcem Nuḥ zdaxel n ṣṣfina. Ur d-rrin ara s lexbar armi d ass mi d-iwweḍ uɣraq, yewwi-ten akk." Akkagini ara yeḍrun yid-k, a gma, iceɣlen kan s lbiɛa u ccraɛ n ddunit. Ma ur tesɛiḍ ara axemmem i win i d-yusan ad k-isellek seg ufus n cciṭan. Akken i ara yeḍrun yid-m, ay ultma, diɣen. Ma yella ur tqebleḍ ara Sidna Ɛisa d amsellek-im, ad kem-yawi uɣraq ass n tisin-is. Aytmaten d yessetma, ur ttilit ara gar wid iqqaren ur neḥwaǧ ara Lmasiḥ. Qeblet-t d amsellek-nwen seg yir ddunit n wass-agi, dɣa mi ara d-yuɣal, imken iḍ-agi, ad truḥem yid-s ɣer tamezduɣt i ihegga fell-awen deg uxxam n baba-s, anida ara tḥekmem yid-s i dayem, mebɛid ɣef ddunit n wass-agi yettwaɣelben s leɛtab, imenṭawen d lmut. Amin. Voici il vient d isem yiwet tektabt s tefransist i aɣ-yessefhamen aṭas leḥwayeǧ ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Nesɛa diɣen yiwet tektabt am tagi s teqbaylit. Ma tebɣam ad tqeblem snat tektabin-agi, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-is tettusemman Voici il vient, s tefransist neɣ s teqbaylit. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba n wass n lǧemɛa d tin yiḍ-agi, ttilin i snat ɣef 10:30 deg yiḍ, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, mi qqaren medden lehna u lɛafya, imiren deg teswiɛt ad ten-tḥaz texṣart. Ihi, mi nessen leḥwayeǧ-agi ɣef i ken-ḥkuɣ iḍ-agi, yelzem-aɣ ad nili d imqenɛen, ad nɛuss. Ḥeẓret ihi, heggit iman-nwen, imi ur tessinem ara ass mi ara d-yas Sid Lmasiḥ.